Mae'r blincyn ddraig yna. Di fyna? Na, di just... lle ma? Oh, helo, shwmai! Haia, dwi jyst yn darllen yr llyfr ffantastig yma o'r enw Ble Mae Boc, Mae'r Goll yn y Chwedlau, gan, fi, ac ar werth ym mhob siop lyfrau da ac ar wefan hewaran.com. Wel, tra bod fi'n darllen hwn, a trio ffindo ddraig, beth am i chi joio'r fideo yma. Hwyl! Dwi'n hoffi pens o beiros, i sharpies, i pens technegol sy'n neud llinellau tenau, neu llinellau trwchus, i brush pens sy'n gallu neud y ddau. Oes, mae yna bob math o pens gwahanol allwch chi ddefnyddio. A mae'r fath o pen yn effeithio ar steil o'r llun dych chi'n neud. Felly triwch lot o rai gwahanol i weld beth sy'n siwtio chi gorau. Ond beth yw pen yn y bôn, ond ffordd o gael inc trwy'r nib i'r papur. A weithiau mae well gen i mynd yn syth at yr inc. Mae lot o arlunwyr yn hoffi ddefnyddio ffyrdd mwy traddodiadol o arlunio trwy ddefnyddio inc yn syth ar y papur. Naill ai trwy peintio gyda brwsh, neu trwy ddefnyddio un o'r ein, dip pen. Un o fy hoff ffyrdd i arlunio yw i ddefnyddio dip pen, lle mae yna nib metal hyblyg yn cael ei dipio yn yr inc a wedyn ei ddefnyddio i arlunio. Mae'n rhaid stopio pob ryw 10 eiliad i dipio yn yr inc i gael mwy o inc ar y nib. Dwi wrth y modd yn defnyddio dip pen, ond rhannol dwi'n meddwl oherwydd teimlad y nib ar y papur. Mae'n llusgo, mae'n crafu tym bach, a mae'r inc yn llifo mas mewn ffordd dych chi'n gallu reoli yn dda iawn. Ond hefyd dwi'n meddwl, mae'r ffaith bod angen stopio pob 10 eiliad i geneiliad a dipio yn yr inc yn rhyw fath o arafu'r proses a wneud i chi feddwl am bob llinell dych chi'n arlunio. Mae'n bosib prynu rein a inc ym mhob siop celf, a dyn nhw ddim yn costus iawn o gwbl. Felly ewch ati i drio ddefnyddio nhw. Yr un peth yw, byddwch yn ofalus, mae inc yn gallu creu mes. Ond dyna lle mae'r hwyl yn dechrau. Beth am i ni droi'r sbloetio yma mewn i lluniau o pethau. Mwyn helpu ni wneud hynny, mae angen defnyddio teclyn arall sy'n gostus iawn, un o'r ein, gwelltyn. Chwythwch ar yr inc, neu wrth gwrs defnyddiwch paint os ys dim inc gyda chi'n handi, paint wedi dyfrio lawr. A bydd yr inc yn llifo i bob math o gyfeiriad, ond mae'n iawn. Triwch reoli fe, ond mae'n anodd i wneud. Just ewch gyda'r llif. Unwaith wedi cymryd bach o siap, gadewch ei sychu yn tym bach a dewch nôl i orffen y llun. Trwch y papur rownd i weld beth allwch chi wneud. A wedyn, ewch ati. A dyna ni, lluniau cwl gyda pens ac inc. Banana.